Jo, léif alleguer, Merci, dass Der Astrid Lulling TV kuckt. Ech sinn amgaangen ze berichten iwwer dat, wat an Europa, a besonnesch am Europaparlament, de Moment aktuell ass. Aktuell ass natierlech, an esouguer och an der Lëtzebuerger Press, dass d'EU-Kommissioun erëm Propositiounen mécht, fir d'Accisen um Alkohol z'erhéijen. Ech sinn do dergéint, ech soen dat offen. Si mengen, wëll mer säit 1992 déi Sätz, besonnesch wat d'Accisen um Béier an un de Spirituosen ugeet, net gehuewen hunn, misst elo eng Upassung un d'Inflatioun kommen. Et ass awer wierklech net dee richtege Moment. Fir de Wäin hu mer en Nullsaz. Deen Nullsaz gëtt et bei eis an an deene meeschte wäiproduzéierende Länner. A wann een elo d'Accisen um Béier an un de Spirituosen ëm 30 Prozent héicht, da besteet natierlech d'Gefor, dass och ëmmer méi Drock kënnt, dass mer och missten emol Akzisen op de Wäi kréien. Et ass wierklech net de Moment, dat ze maachen. Ech hunn dem europäesche Commissaire, deen dofir verantwortlech ass, deen Ungarn Kovacs hunn ech dat natierlech och gesot, wéi iwwregens schonn jorelaang, wou mer besonnesch och als Intergroupe Wäin op de Barrikade sinn, fir ze verhënneren, dass deen Nullsaz géing ofgeschafe ginn. Et gëtt gemengt, dat wiere jo Peanuts, déi 30 Prozent, dat wier ganz wéineg, puer Cents, dat kënnten d'Leit verdroen. Ech sinn awer der Meenung, dass mer dat guer net brauchen. Déi Steiere sinn héich genuch An et gëtt natierlech ëmmer versicht ze soen, mer missten domat den Alkoholmissbrauch bekämpfen. Also et gëtt jo näischt méi Dommes ewéi dat. Dat ass dat selwecht ewéi bei den Zigaretten. Wann een net wëllt ophalt mat fëmmen, dann hält en och net op, wa se nach méi a méi deier ginn, och wann e weess, dass et net gutt ass fir seng Gesondheet. Beim Alkohol a beim Wäin ass et e bësse besser, Ween e puer Pätt Wäin oder Humpen drénkt den Dag, zwéin, dräi, dee mécht näischt géint seng Gesondheet, e mécht éischter eppes derfir. An dofir hoffen ech, dass mer, dass et eis erspuert bleift, däerf ech esou soen, dass déi Propositiounen vun der Kommissioun duerchginn. Ech hoffen, dass eis Regierung, vrun allem zolidd ass, d'Parlament huet dozou näischt ze soen, näischt ze entscheeden. Mir kënne soen, wat mer mengen, mä vue dass de Ministerrot eestëmmeg muss entscheeden, hoffen ech staark, dass och eis Regierung do haart bleift an dass se déi Propositioun vun der Kommissioun, fir elo déi Accisen ëm 30 Prozent ze erhéijen, dass se déi ofleent, well domat bekämpfe mer keen Alkoholismus, Bien au contraire, an ech sinn der Meenung, mir sollen et iwwerhaupt ënnerloossen ze mengen, wa mer d'Steieren ëmmer géinge méi héich maachen, da kënnte mer d'Leit dervun ofbréngen ze fëmmen oder mer kënnten déi, déi nu wierklech Alkoholiker sinn, déi kënnte mer heelen. Dat ass sécher net de Fall. Iwwregens brauche jo och d'Regierungen déi Steieren an ech si gudder Déng fir ze hoffen, dass mer erëm eng Kéier, wéi scho vru Joren, dee Virschlag vun der Kommissioun wierklech erfollegräich kënne kapott maachen.